vaatasin rahvaste kombeid ja iseloomu, aga samuti õppisin nende keel, mida väga kergendas minu hea mälu. Me puretasime Pärnus välja novembrikuus. Ilm oli väga udune. Tõusis tugev tuul ja meie laev sõitas karja. Kolm meest, nende hulgas ka mina, lasksime paadi merre ning üritasime kaldada. Aga meie jõud rauges, olime kuulnud. Äkiline tuulepuhang paiskas meie paadi ümber. Ma ei tea, mis sai minu kaaslastest, aga mina ujusin hea õnne ning tuul ja vee tõus kantsis mind elada. Ja meil tuleb ettevaatusabinõud tarvitusele võtta. Aga me päästame siit kohe lahti, kui sa lubad meile ja meie rahvale, et sa ei tee meile kurja. Me oleme juba aastaid rahus elanud ja säilitanud neutraliteeti, aga seoses sinu ilmumisega oleme me natuke muresama tuleviku pärast. Tule sa perelt või tule sa taevast. Luba meile, et ole meie vastu armuline, nagu meiegi sinu vastu armulised kavatseme olla! Aki juua! Kas süüa ka? Kui on! Mida teie sugune üliinimene ka sööb? Ma olen taimetoitlane! Hurraa! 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 Hurraa!
meri paiskas suure inimese randa. Meri andis meile üli inimese. Mida on sel suurel mehel meile anda? Või kröövib ta me õnne tillukese? Ah, mida on sel suurel mehel meile anda? Või kröövib ta me õnne tillukese? Kes sa oled üli inimene vasta, kus su kodu asub, kas ta on ka suur? Sind ei või, ei saa, ei tohi ära lasta, meile alati on meeldinud kõik suur. Sind ei saa, ei või, ei tohi ära lasta, meile alati on meeldinud kõik suur. Üli inimene, meie juurde jää, siis lillipunti riigi seu hää, õppinud ma meie Rahu teie majeste, ma kõigest ringutan enne. Ma lähen nüüd riiginõukogu istungile. Me hakkame arutama, mida seal sinuga peale hakata. Seniks, head puhkust! Võib ka mõnest teisest kategooriast lähtuda. Näiteks
üliõpilane. Sellisel juhul vajaks ta päevas kalorit, mis viimase ümber arvutatud oleks umbes liitrit päevas. Ma ei ütle, et need arvud oleksid ülesaamatud. On selge, et kui riigi huvid seda nõuavad, peame me kõik üks rühma pingutama ja andma üliinimesele süüa nii palju, kui ta tahab. Minu poolt kõik. Palun! Sõna on terviseministri. Minu ettepanek üliinimene nürgitada ja võimalikult ruttu. Ka meie oleme teinud vastavad arvutused. Kui arvestame väikese varuga, tulevad arvesse järgmised variandid. 1 grammi sinihapet või luminaali, 1 grammi strühniini ja sama palju atropiini. Muidugi tuleb kõne alla ka alkoholi mürgitus. Kuid siin ei oskame ette näha kõiki võimalike tagajärgi. Võimalik, et oodatud tulemuse asemel saabub meie riiki katastroof, kurjus üliinimene. Võimalik koguni, et patoloogilises hoobes üliinimene. Mis muutub ülejäänud viisidesse teda likideerida, siis neisse ma ei usu. Muidugi võib ta õhku lasta. Kahjuks me ei suuda välja arvutada. Võitab jaast! Terviseminister ei ole veel lõpetanud. Ei, ma lõpetasingi. Lõhke ainete suhtes maailm. Jätkake, kolleeg kaitseminister. Ma ei näe mingit põhjust õhku lasta. Saatus kinkis meile üliinimese. Ja meie peame üliinimese enda kasuks tööle panema. Mitte üliinimest ei tule mürgitada, vaid üliinimese kaudu tuleb meie vaenlasi hukka mõista. Olen sõdur, räägin lühidalt. Parem üks üliinimene peos kui kaks katusel. Tänan. Lisaksin omalt poolt. Üliinimene ei lüüa tulles. Kuid tulnud ta on ja eks see ole omamoodi ajalooline paratamatus. Toetan kaitseministri seisukohta, peame olema perspektiivi tundega, kes teab, milleks ja millal üliinimene meile kasutab. Aga kust me saame garantii, et ta meilustavaks jääb? Lubame talle midagi. Mis sa sellisele lubad või keelad? Aga kui me anname talle midagi? Mis sa sellisele annad või annate ennast? Anname talle ordeni! Ka silmeisele ennagi meie ordeni. Okei, kingime talle ekstra suure ordeni! Tekib küsimus, mille eest? Spetsiaalne orden, aga mille eest? Selle eest, selle eest, et ta meil appi tuli! Kust me teame, kas ta tuli meil appi või ei tuli? Tegemist on tõepoolest väga raske ja keerulise probleemiga. Ma pean teile ütlema, et see, et me ei suuda praegu mingit otsust vastu võtta, ei ole tingitud meie otsustusvõimetsusest ega rumalusest. Ei mingil juhul. Vaid me seisame lihtsalt probleemi ees, mille ees ükski teine valitsus maailmas parem ei ole seisnud. Au! Kas siin te siis oletegi? Ma siin näen, rõõtusin mingi ja tutsin arkitektuuriga. Ole hea. Aga mis teil siin on? Meil on siin riigi nõukogu erakorraline koosolek. Ja mis te siin arutate? See on riiklik saladus. Ma võin ära ka minna, kui nüüd siia ei taeta. Ei, kes on öelnud, et selle pärast ära peab minema? Ei, ma olen väga hästi aru, kui ma ei ole telefonnud. Ma ei taha teie külalisi lahkust ära kasutada. Head aega ja hüvasti. Thank you.
väikesed kodukad. Kui raske on teie elu. Ma palju näete ta vaeva asjadega, mis minu käes nii lihtsalt käivad. Mina olen selle riigi, selle maa ja selle rahva päästa. Ma ei taha kiidelda. Ole tagasihoidlik ja lihtne mees. Aga lõpuks ometi. Kord on neil juht ja päästja. Tuhandeid aastaid on nad seda oodanud. Sellest laulegi laulnud lõkke tuled ääres. Joia! Heidan nüüd magama, et uuteks vägitöödeks jõudu koguda. Nurgatagune riik. Kui provints.
imet seda enne mind keegi pole avastanud. Peaksid kaduma. Kuidas? Kus ma saan laevad, mis mind kannab? Vaha! Uniil ka väsitab. No juhtuks ometi kord midagi ki! Üliinimene, kuula meid! Täna on meie riigis tähtis päev. Täna algab uus aasta ja me alustame uut sõda naaberriigiga. Palume sind, üliinimene, osa võtta meie sõjaväe alguse pidustustest ja väikestest manöövritest. Kindlasti on sul teadmisi ja kogemusi, mida saaksid meiega jagada, et meil õnnestuks paremini sõdida naaberriigiga. Mis ma tegema pean? Aita kus saad, aita jõuga ja nõuga! Valmis olla! Väiksel mehel suur on viha, kuigi väike on kõik muu. Armastus on väga väike, väiksede silmade väike suu. Väiksel mehel suur on viha, ainult viha leeta truu. Võõrast vaimu, võõrast liha, vikab ta kui meeletu. Väikse mehe viha sööstud väga kaua kestavad, arenenud viha tööstus vihtu teeb, mis kestavad. Ei saa vastu suured tursked, kes vihast vestavad, väikse mehe viha pursked palju kauem kestavad. Ja nüüd algab sõjaväe parad! Enne seda pöördub sinu poole meie kuningas. Minu ettepanek, et sina, üliinimene, võtaksid vastu meie sõjaväe paraadi. Oled sa nõus? Väiks ikka. See on tore. Ole nii kena ja seisa võimalikult harkiaetud jalgadega. Nii! Väeosad kood rivisse, trummid põrisema, lipud lehvima, käed püsti, üliinimese jalgade vahelt läbi, marss üles mitte vaadata! Väike paistab maa rahvud vahvate sõdalaste sammudest. Julgemalt! Edasi! Üks, kaks, üks, kaks! Näete, milline initsiatiivi tunnetus! Sammu, mars! Vasak, parem, vasak, parem! Jätkata! Rivi, jaandul! No nii, tibukesed! Küllab varsitud vähe! Nüüd lähme sõtta. Sõtta, tibukesed! Aga nüüd läheb kohe lahti! Kaariks lae, ühed lähevad vasakule, kahed lähevad paremale! Keegi järgi peab kohdra! Kõik sõtta! Kõik lae, lahti, kõik, kõik! Mis asjad paisid? Ma olen kuningas. No ja sa ei oska otsustada, kelle poolt olla või? Seisa siis siit ja ole vaid! Kohe hakkab ilmatuma vahva sõjamäng. Loen kolmeni ja siis läheb lahti. Valmis alla! Üks, kaks ja kolm! Pidage! Pidage! Stop, stop, stop! Nii üle! Teeme ikka päriselt! Nii! Loen uuesti kolmeni ja läheb lahti! Üks, kaks ja kolm! Thank you.
vaata. Vaata, kõik on surnud. No kuidas kõik? Näe, see seal istub veel ju. Viimse päeva kohus on läbi. Kas nüüd algab 1000-aastane rahuriik? Kes on esimene? Kuule, mine vaga. Mis number olen mina? Mine vaga, mõtsin sulle. Ja siia kuni, ära olu. Kus rahvas paljuneb jälle? Te sigite nii kui nii nagu küülid. Aastatete pärast on teid küll ja veel. Aga tead, sellist elamust pole mul varem olnud. Mitte ükski lapsepõlve sõda Tina sõduritega ei olnud nii vahva kui nende sinu omadega. Tead, nendest Tina sõduritel oli üks viga. Nad polnud päriselt. Aga on tead, need sinu omad. Wow! Kus siin pestis on? Ma hammustasin miski pärast huulde ja meelde tuli vana muinas jutt, kus tuhka maeti pühitsetud tulde, et maa peal poleks ühtki õnnetut. Kell oli viis ja valgus muutumatu, kõik seisis paigal, lombid läikisid. Siis kell sai kuus, siis tundus õige äkki, et terve elus sõbrad vaikisid. Ja mina samuti ja nõnda terve elu, mis kiirelt kohutavaks kippus meie käes. Keldagus seitset kohvik tehti lahti ja kõik mu sõbrad olid sõjaväes. Keldagus seitset kohvik tehti lahti, kõik mu sõbrad olid sõjaväes. Aga nüüd ma tahaksin siit ära minna. Ole nii kena ja mine. Ma ei taha siia kogu aeg jääda. Ole nii kena ja ära jää. Aga kus ma saan laeva, mis mind kannaks? Sinu laev ootab sind. Kus? Rannas! Ammu! Juba mitmendat päeva. Oh, mehed! Ootavad siin taeval. Aga miks sa seda mulle varem mulle öelnud? Miks sa lastid mul siin igavleda? Sa oled ju nii suur ja sa ei küsinud. Ma mõtlesin, sa ise tead kõik. Ma olen tavaline inimene kuive. Aga nüüd ma pean ära minema. Taad muga kaas tulla. No hea kõik, tšau ka! Hüvasti! Ei tee peal teed, mehikene! Kui te vaatad kogemust on laiaks! Kui tahad piiku tulla? Kõrget ilmakaart kaeda! Mida? Kuna sa tead ka, kes ma olen? Mind kutsutakse üli inimeseks. Ma olen maailma kõige suurem mees. Aga nüüd? Mis juhtus? Jäid kordiks tõmmaks, kui minusugust nägid? No see on loomulik. Kuid ikkagi, aita peamas, tee peal teest või muidu kusen sulle pähe. Lolliks läinud või? Mida sa piuksud, siin ma ei saa aruda. Jaa, aga togi, ma Gulliver on olnud, et meid siia tulnud aidelt laeva viia. Vaheaeg 15 minutit.